Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni tsiku la lero Sunday. Makamaka pompano pa Dreams Media pomwe timabwera ndi nkhani zosiyana-siyana kuti inu ndi ife tonse tizitha kuyendera limodzi. Lero takutengerani pa tsamba la Facebook la mkulu ameneyu yomwe uja amene amadziwika ndi dzina loti Bakili Muluzi TV. Tisanayambe kuwerenga makamaka zomwe zalembedwa pamenepa, tete tifotokozeni ziwiri zitatu zimene zachitika masiku angapo apitawa. Masiku amene watu kwachitika zinthu zodabwitsa kwambiri. Makamaka taona ndithu munthu wina adatuluka poyera nkunena kuti iyeyo anagwira ntchito ndi mkulu ameneyu wa Bakili Muluzi TV. Ndipo munthu ameneyu sukuti anangothera pompo, watulutsanso zithunzi za munthu ameneyoyo amene akuti ndi wa Bakili Muluzi TV. Koma Bakili Muluzi TV yatulutsanso video yonena kuti ife si ameneyo amene amutulutsayo. Ndipo ngati mkulu ameneyo anagwira ntchito ndi ife Bakili Muluzi TV, apange video ngati mene tichitira ife. Koma mkulu winayo amene akupanga claim kuti anagwira ntchito ndi Bakili Muluzi TV analowa live pa tsamba lake la Facebook. Ndipo pamenepa anafotokoza tsatanetsatane wa zonse mene anakumanana ndi mkulu amene wa Bakili Muluzi TV komanso mene anagwirira ntchito. Tikupita kuti ambiri mwa inu pamudzi pano video imeneyi mwayionera ndipo mukuyitsata bwino. So tingofuna tipitirize makamaka zina ndi zina zimene mkulu ameneyi wa Bakili Muluzi TV analemba pa tsamba lake la Facebook. Tiwerenge pamenepa komanso tizukute mwiri mutatu. Koma ndithu nkhani imene yachitika masiku angapo apitawa ni nkhani yonena kuti munthu wa Bakili Muluzi TV, mkulu amene sanaonekepo nkhope ndi kamodzi komwe, sadziwika bwinobwino kuti ndi ndani kuchokera kalekale, wavumbulutsidwa mchikoba. Koma sizikudziwika bwinobwino ngati kuti amene watchulidwa kuti ndi Bakili Muluzi TV yo ali ndi yomweyo, chifukwa pakumveka ndithu nkhani zosiyana. Tapangani subscribe, like, comment komanso share chifukwa zimenezo ndi zomwe zimatipatsa ife mphamvu kuti tipitirize kuchita zomwe tikuchita pamenepa. Koma tisanapite kutali ndi programu athuyi, tingokumbutsananso kuti anthu ena akunyinyirika makamaka zomwe zachitika potulutsa nyamatazi kwanje pa Bero. Nyamatazi kwanje ndithu atulutsidwa ndipo apolisi alamulidwa kunena kuti asawamangenso anyamatawa ngakhale atapezeka ndi mulandu wina. Komanso chopweteka kwambiri chimene Amalawi akung'ung'uza mmakonamo, makwalalamu, mashabinimu, mbaumu, ntonena kuti khoti lina kuti anyamata amenewa adzamba kuonekera ku khoti chaka chamawa cha January, kumapeto kwa January ukani pa 28 January kani mujani, koma ndi chaka chamawa. Zomwenso anthu ena akuona kuti nthawi itunde yachuluka kwambiri. Komabe it is what it is. Aoni makhoti amene alamula pamenepa anthu amba alibe mphamvu yosintha chiganizo chimenechi. Komano mphamvu ini ndi anthu ndiyongong'ung'uza basi. Akaona kuti chinthu china sichikumveka bwino, chikumveka mokhathamira, anthu amayenera ndithu kuti angong'ung'uza basi kuti aone kuti achize amotani. Mwachangu ndimo sunga nthawi tate ndibwere ndithu pa tsamba lathu limeneli la Bakili Muluzi TV pomwe tikufuna tiwerenge chibaluwa chomwe chaponyedwa pamenepa. Timve kuti kodi pamenepa zinthu zake zikuyenda amotani. Tiwerenge ndithu pamenepa amotere. DPP itawina chisankho, Bakili Muluzi TV yekha ikutsutsana ndi anthu ochokera ku MCP. James Makopa akupangidwa sponsor ndi anthuwa omwenso amacheza ndi anthu ena ku DPP. Bakili Muluzi TV imalemekeza akuluakulu onse a DPP, ndipo wina akatipempha kuti tinyonze wina timapewa. Anthu ofunira upandu anzawo amadana nafe, koma onse ofunira chipani zabwino amatikonda. Bakili Muluzi TV imasunga zinsinsi za akuluakulu ambiri a DPP, ndipo itafuna kuphulitsa wina akhomza kuyankhulapo. Awo anatiuza kuti tinyoze awo, komanso awo amafuna kuti awo akhale chonchi. Ndiye inu anyamata amene mumakonda anthu oyambanitsa chifukwa cha ndalama, dziwani kuti Bakili Muluzi TV
simunga mukwanitse chifukwa imayendera ma police post. Mabwana anu akukutumaniwo muwapereketsa. BMTV isayiperero poti mwawina chisankho ndipo inuyo amene mwachokera ku MCP simungakhale madolo kuposa BMTV. Talimbana nako kulimbana kwabwino ndipo simungatiopseze ndi ndalama zanuzo. Uthengawu musauchepetse. Pachatu ndinalengeza kuti tasiya kulemba post ndiye mudabwe kuti chachitika ndi chani kuti titero. History is the best teacher. Mene utu ndithu ndi uthenga ochokera kwa mkulu ameneyu amene amadziwika ndi tsamba lake la Facebook la Bakili Muluzi TV. Mene ndithu wakambamo zinthu zingapo mwina kungopanga point out wafotokoza kutera kuti pali ndithu akuluakulu ena amene amapereka ndalama kuti anyoze akuluakulu ena. Mumadziwa ndithu ngakhale mbanja, ngakhale nonse muli ana kamodzi, ana abere limodzi, sipamalepherabe wina ofuna kunyogodola wina. Zimene ndithu zimachitika paliponse. Pala awiri atatu sipamalephera ndithu khala anthu ena osiyana maganizo komanso osiyana kachitidwe kazinthu. Kutero kuti pipi komwe kuso kuli mikhulango na ina yomwe ikufuna kuti akuluakulu ena asachite bwino. Makamakana agwetsedwe ndithu imene timati internal or political ndale za mkatikati zodabwitsa zimene zimachitika pakati pa anthu. So mkulu amene Bakili Muluzi wanena kuti yeyo ndithu wakhala kupangidwa offer ndalama za nkhaninkhani kuti ndithu akhale akuchita zinthu zosaweruzika ndi anthu ena ndakuluakulu ena akuchipati chimene cha Democratic Progressive Party. Yeyo ndithu wanena kuti analengeza kuti wasiya kulemba post ndi zolembalemba pa tsamba lake chifukwa chotera kuti pali mapeji ena a Bakili Muluzi TV amene ndithu ali ma duplicate mafotokope apeji limeneli akumalemba zinthu zodabwitsa kumeneko zomwe zikumaoneka ngati akulemba ndi mkulu ameneyi koma iyeyu sangapange zodabwitsa. Iyeyu chimene azichita pakadali pano ndikungotusa video chifukwa video ndiyovuta kuchita kusiyana ndi mmene anthu akumangolembera matsambawo a fake a duplicate a Bakili Muluzi TV. So mwachizolowezi timati katere timapita so kuma comment kuti timve maganizo anthu kuti kumeneko anthunso akuyankhulapo zakuti chani. Tatiye ndithu mwachangu komanso mosunga nthawi tionekonso kuti kodi anthu akupereka maganizo anji makamaka kuma comment section kumeneko. Amene ndi Ahmed Pito wayo akuti makampu akumtambo ayamba mwachangutu. Akuti makampu akumtambo ayamba mwachangu. Eden Malawi akuti history is the best teacher. Ife phe kuika kachaso mbotolo la kuche kuka fake life. Amene ndithu akutero ndithu akuika kachaso mbotolo la kuche ka fake life amene koko. Comment inochola kwa chisomo na maona akuti now history is becoming complicated teacher. I quote, Bakili Muluzi TV sizalembaso post. Watero ndithu ameneyo wina panena kuti history the best is the teacher big man James Makopa ndikape. Ndithu pamene ndithu anthu ambiri akuika maganizo awo osiyana monga tafotokozeramuza. Lafu chisinkha metu akuti history the best teacher. Tachoka patali akusamaladi. Power versus money cheats. Ndithu tiwerengeso comment inochoka kwa Triza George akuti power is speaking but money feels so bad like someone is cheating. They say wonders shall never end. Ndithu kwinako ndithu makomenti ngoti history is the best teacher whatsoever, but it is what it is. Mlandine muluswana mwe uja chigawo chino makamaka Sunday lomwe akhristu ambiri amapita kukapemphera machalichi osiyana. Fikira soka nthawi kena pomwenso tibwere ndi program ngati yomweyi ndingoti mwakoma nonse, but don't forget to subscribe, like, comment komanso share for us to continue creating videos ngati imeneyi. Until that next time ndingoti mwakoma nonse zikomo.
tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.